Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ri sajeroning usaha nampénin pandemi COVID-19 nasional, kauningin sampun mamargi sayan becik. Raris ring tanggal 17 Séptémber, wilangan pasién séda mungguh ring kutus diri. Kawéntenan kasus hariannyané kantun mungguh ring panyiuan diri, nanging nénten nglangkungin wilangan sadurungnyané kantos 2.358 diri. Asapunika taler pawewehan pasién kénak COVID-19 sampun nglangkungin wilangan kasus anyar, wilangannyané 2.000-an diri. Anutin data Kementerian Kesehatan, nyinahang pawewehan kasus COVID-19 2.079 diri. Dadosnyané, katah wilangannyané langkungan 6 yutaan diri. Salanturnyané, indik pasién kénak kauningin 2.381 diri. Kawéntenan pasién séda maweweh kutus diri. Dadosnyané katah wilangannyané langkungan 12.000-an diri daweg pandemi nglimbak bulan Maret warsa 2020 sané lintang. Lianan punika, pasién COVID-19 sané kantun katambahin wénten langkungan 27.000-an diri, tur sané keni panglahlah ingan wénten langkungan 3.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.